Сәлем, бүйрегің туралы не білесің? Толық білмеуің мүмкін. Бүйрек төменгі бел аймағында орналасқанын білуіңіз мүмкін. Сіздің қаныңызды тазартуда маңызды рөл атқарады. Солай ма? Ендеше білетін уақыт келді. Біріншіден бүйректеріңіз бірнеше қызмет орындайды. Бір күнде 1800 литр қанды сүзгіден өткізеді. Және зәрмен, қалдықтар мен токсиндерді шығарады. Қан қысымын реттейді. Су мен электролиттерді реттейді. Және қажетті гормондарды бөледі. Сондықтан бүйректер дені сау, белсенді ағзаға қажет. Бірақ іс жүзінде әр 10-шы Еуропа тұрғыны бүйрек қызметі төмендеуімен зардап шегеді. Және көп адамдар бүйрек қызметінің төмендегені жалғасып жатқанын білмейді. Себебі бастапқы сатыларда бүйрек зақымдануы белгісіз болғаны үшін. Ең жаманы ол. Созылмалы зақымданудан бүйрек бұрынғы қалпына келе алмайды. Бүйрек ауруларының салдары ісіну, тері қышынуы, тез шаршағыштық. Және анемия, жоғары қан қысымы, жүрек жетіспеушілігі, сонымен қатар сүйектегі әлсіздік. Ең нашар жағдайда бүйрек қызметін диализбен алмастыруға болады. Немесе бүйрек трансплантациясы қажет. Бірақ осыны болдырмауға сіз не жасай аласыз? Әсіресе бүйректерге зиянды болып табылатын ол қант диабеті, жоғары қан қысымы және семіздік. Салмағыңызды, қан қысымыңызды, қан көрсеткіштерін қадағалаңыз. Көптеген қауіп факторларының алдын алу өз қолыңызда. Сіз бүйрек денсаулығын сақтау үшін үнемі жаттығу жасаудан басқа пайдалы өңделген тамақтармен тамақтану, аз мөлшерде аз тұзын пайдалану, салмағыңызды қадағалап, уайым қайғыларды болдырмау, никотин мен ауырсынуды басатын дәрілерді асыра пайдаланбау. Сонымен қатар, бүйректі үнемі тексеріп отыру пайдалы болады. Қауіпі жоғары қатарындағы науқастарға қант диабетіне, семіздікке немесе жоғары қан қысымына шалдыққан науқастар үшін үнемі медициналық тексеруден өтіп тұру қажет. Зәр мен қан талдау нәтижелері бүйректің жағдайы туралы құнды ақпарат береді. Егер бүйрек жетіспеушілігі ерте анықталса, оның дамуын баяулатуға немесе тіпті тоқтатуға болады. Бүйректеріңізге күтім жасаңыз және олардың ерекше керемет қызмет атқарып жатқандығын қолдаңыз. Себебі сау бүйрек зор денсаулық және жоғары өмір сүру сапасын білдіреді.